Швыщымта бзита, хвду ззабу абджьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Россия ауацӏа йтагылу абиблиотекаква рагъьчӏвра йащтата ауагӏахъа проект «Культура» апкъ йтата йакӏвшаз анкъвакъвра апны агрант гӏатызгаз рсатыр йалашватӏ Абаза муниципал район йаланакӏуа Мыхц Кьарим йыхьыз нкъвызгауа аквта библиотека. Хӏкъраль ауацӏала субъектта 82 апроект йалазларныс шыртахъу ахӏвараква арттӏ. Ауат йрыуата библиотеката 110 апхъагылара йазынадзатӏ. Хӏреспублика ауацӏала ари апроект «Культура» йалалырныс мурад зчпаз Абаза муниципал район йаланакӏуа Мыхц Кьарим йыхьыз нкъвызгауа арайон квта библиотека заджвыкӏ акӏвпӏ. Абаза муниципал районла арыпхьарала акультурала ахъвшара унашвачпагӏв Мыртаза Земфира йшгӏалылкӏгӏазла, апроект архъйара ахъазла йырхӏазырра йатахъу ашвъаква радгалра швабыж заман щардагьи къаругьи рыквнахтӏ, ауаса ргӏапсараква ахъазгӏваца йгьымцӏтӏ. Национальный проект «Культура» апкъ йтата «Создание модельных муниципальных библиотек» хӏва проекткӏ гӏаджвыквылын, ауи апроект хӏалалныс хӏгвы йгӏаташватӏ. Хӏреспублика апны хӏа йапхъахауата хӏа хӏакӏвпӏ йалалыз. Цӏабыргыпӏ, ауаъа уалалра ахъазла щарда атахъыпӏ, документ щарда дагӏгалтӏ, хӏадгӏапсалтӏ, Министерство культуры йгӏахӏцхърыгӏатӏ, проектный офис рчпан, ауи проектный офисгьи швабыжта йгӏахӏцхърыгӏатӏ, хӏдокументква рыхӏтын, йшыжвдыруа апшта хӏапхъангылагӏвхатӏ. Ауи апроект йгӏанакӏуа ауи акӏвпӏ: модельная библиотека уже азаман йаквыргӏапста йбиблиотекапӏ. Ауаъа книгагӏваца гӏарыртуа ачитательква ауаса йгьаъам. Ауи модельная библиотека датшахуштӏ, ауи тбгӏахуштӏ, ауи лашарахуштӏ, ауаъа адуней йапшым амероприятияква акӏвдыршуштӏ. Ауыхвара зладжвыквырцӏуш ашвъаква радгалра, ауат ррыхӏазыррала йалацӏара дупӏ Абаза муниципал район ахъада Ныр Мухӏаджыр. Абараса тшапсахуштӏ уахьчӏвала Псыжв кыт йапхъахауа агимназия апшцӏа апны йаныргӏалу Мыхц Кьарим йыхьыз зхъу арайон квта библиотека. Уахьчӏвала абиблиотека акнигаква ъагӏвну апещ хъвыцпӏ, дара нхагӏвчвагьи йара араъа йыгӏвнапӏ. Ауаса проект шӏыцла абиблиотека швабыж тшапсахуаштӏ, йхвитхуштӏ, йапшым ауыжвгӏанчӏви технологияквала йадгалызлуштӏ, анхагӏвчва йырзалху пещ рчпуштӏ, аактовый зал ачӏвартаква рпсахуаштӏ, релаксация хӏва йызпхьауа апещ гӏандыршуштӏ. Проект участвовать хӏчпатӏ на создание модельных библиотек в 21-м году. Проект участвовать хӏчпан, агрант гӏагӏгатӏ, швабыжта хӏайгвыргъьитӏ. Ауи агрант йгӏагӏгызла абиблиотека ауацӏа текущий ремонт хӏчпуштӏ, книгаква йапшым хӏхвгӏуштӏ асабиква рыхъаз, взрослаква рыхъаз йгӏайуа, дошкольникква хӏызгӏайитӏ, первый, четвёртый класс. Ну, ашкол йапхьауа весь хӏызгӏайитӏ, аинститутква йрыпхьауа город Черкесск йапхьаквауа хӏызгӏайитӏ, ахӏбачва хӏызгӏайитӏ. Хӏапхъала, Къарча-Черкес Республика апны ари йапхъахауа модельна библиотеказлуштӏ. Апроект 2021-хауа асквш йдырхъйушта йлырхтӏ. Аджьбакь Анжела, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Адыгьахӏабльа район йаланакӏуа Хъвыжвчкӏвын кыт абзазагӏвчва сквш щарда цӏуата адзы ауысла йгӏапсаквауа йрыуапӏ. Швапшы ауи азынарху асюжет. Хъвыжвчкӏвын кыт асквш 1926-хауа агӏан йгӏаншатӏ. Ауаса адзцагаква 1960-хауа, 70-хауа асквшква рагӏан акӏвпӏ йанкӏылырга. Ауи йгӏалцӏла зныкӏ аныла, зныкӏ арыла ауат кӏынхӏарахитӏта ауагӏа дзы гьрадзум. Йгӏаншалитӏ ауи йгӏакӏылсуа адзы аурамква йырбжьамшвахуата абзазагӏвчва рыпшцӏаква йаныртачӏвауа. Йара йуырчӏаджьуаш, сквш швбжакӏ айхӏа адгьыл йыцӏу адзцагаква гьаъахым йухӏвауа йауаштӏ, йшабгу йбгӏатӏ. Йгӏашӏаспхьадзаз абаргвыраква ракӏвымкӏва Хъвыжвчкӏвын кыт абзазагӏвчва адзы йапщылата гӏапсара щарда рбитӏ. Абара хӏводокачка адзхъа хӏгылапӏ. Аводокачка адзы йгӏайуа ауагӏа гьырзыжвхуам. Акыт абжагӏвгьи дзы гьрымам, гьрызцум. Арайон апны Темрезов дангӏай вопрос гӏащтӏыхӏхын, йшвчпа йхӏватӏ. Команда ритын, проект рхӏван, на 200 тысяч проект хӏчпатӏ, йрахӏтатӏ. А проект оценили в 31 миллион 800 тысяч, йшырхӏвазла. Уадыргӏвана ауи 31 миллион 800 тысяч 9 800 хатӏ, 9 миллионов 800 тысяч хатӏ. Уадыргӏвана 3 800 хатӏ. Ауыгьи гьрымчпахтӏ. Араъа йтырган, абра йхъаргалтӏ. Труба тарцӏан, пластмассовый труба тарцӏан, аныхьгьи водозаборкӏ рчпатӏ. Ауыгьи гьдадмырдзатӏ до конца, ауыгьи дыргылын ауаъа, ауыла хӏайлгатӏ. Ужвы узазцӏгӏарагьи заджвгьи ответ гьуыртуам, заджвгьи закӏгьи гьырдыруам. Араъа сходкӏ аъан ари ахаш йцаз. Глава администрации сельского поселения ауыгьи даъан, арайон йтыцӏын гӏвыджь гӏайтӏ, агӏвзамкӏ, заджвгьи закӏгьи решать гьырзымчпатӏ. Акыт йрыжвуа дзы хӏалакьдзапӏ. Джькӏума йалу ари адыр, значит, закӏ гӏанагитӏ, ачайникква йтачва йгӏауыршын, зынла абри аъара слой йанадзауата йгӏанхитӏ. Йшцауала, ахча гӏашвыртыз акыт адзы бзита йшшвызгӏайуаш апш, йшцкьазуаш апш, адзы швшамрагӏапсахуаш апш, йшвзалырхыз ахча йыдзтӏ, йгьаъахым. Йыдзтӏ, йгьаъахым. Щта ауи ауагӏа йыззаз ачӏва йырхӏвауа, йабаца ахча? Вот Адыгьхӏабла йтырган, ауи администрация рпсахтӏ. Адыгьхӏабла рчӏвквагьи йырпсахын, артахьыта ауи Карданов данглаваз йаъакваз, короче, йгьаъахым. Щта ужвы ачӏва йырхӏвауа, ужвыгьи ачӏва цхърагӏарата йгӏашвдразуш? Ну, ауи апш закӏгьи гьрымхӏватӏ, ауи апш закӏгьи гьрымхӏватӏ, йырхӏваз ауи акӏвпӏ, короче, значит, ну, хӏазыпшгӏапӏ рхӏватӏ, йгӏахӏаухпӏ рхӏватӏ, йчӏва шваухра атахъу, значит, проект гӏащтӏыххра атахъыпӏ. Нет, ауи адокументква прокуратура рытара атахъыпӏ. Адзы йапымшвтуата хӏпынква йгӏайра ахъазла тшазынахӏымырхаз гьаъам, ауаса хӏызту аща закӏылагьи тшгьампсахтӏ, лхӏвитӏ Хъвыжвчкӏвын кыт абзазагӏв Кӏьылдза Светлана. Швабыжта адзы азыхӏвала джьабагӏа гӏбитӏ. Щымтала дзы мачӏкӏ гӏакӏаквкӏвитӏта, щыбжьаныщтахь вообще дзы гьхӏымам. Адзхъа хӏцапӏ хӏхӏвитӏта, обзгӏвадара гьхӏымам, йгьхӏзыгӏгам. Йхӏыму фляга гьхӏхӏвум, башырба гьхӏхӏвум, сидырквшвума, чуан гьхӏхӏвум, тазик гьхӏхӏвум, йгӏатахӏчвитӏ. Тшахьынхӏмырхаз гьаъам, аджвгьи хабар хӏгьибум. Хӏысабичваква гӏаджвджвара атахъыпӏ, хӏмацӏаура атахъыпӏ, сидырквшвума. Акыт унтазара рахвыкӏгьи укӏыпӏ, квтӏукӏгьи укӏыпӏ. Йдхӏыржвуаш гьхӏауам. Хӏаргьи хӏыжвуаш гьхӏауам, хӏквтӏугьи йдхӏыржвуаш гьхӏауам. Тшахьнахӏырхуш гьхӏыздырам, йзахӏхӏвуаш гьхӏыздырам, хӏгвыкъьеуа, гвыкъьеуа хӏщардапӏ. Ну, Аллахӏ дырзыразхатӏ, Алашара йгӏатыцӏитӏта, щардара адзы хӏнагагьи гӏахӏцхърагӏатӏ, адвокатгьи бесплатно дгӏахӏыртатӏ, адзы азыхӏвагьи ужвыгьи гӏахӏцхърагӏитӏ, интервьюгьи хӏыквырхитӏ, ну, тшгӏахӏыдыркӏылитӏ рахӏа, а так аджвгьи хӏгьитахъым. Ачӏвыйа уызквпырпшуа, ачӏвыйа чпара атахъу? Аццагаква зымгӏва псахра атахъума адгьыл йыцӏу? Ну, адгьыл йыцӏу аццагаква щардацӏита, швабыжта щардацӏитӏ йыцӏищтара. Зны закӏы-закӏ зкьы рхӏван йазхӏкӏытӏ, акыт швабгу, гӏвкыткӏ хӏалапӏ, хӏакыткӏта хӏпхьадзапӏ. Йгьхӏыздырам йахьцаз ахча. Зны йалаган тшыткӏ рчпан, ахьара йгӏанхаз джьып йталыз йгьсыздырквщам. Ужвыгьи опять сход граждан рчпан, закӏгьи гьазгӏамитӏ. Ужвыгьи закӏы-закӏ зкьы азшвкӏыта ацӏыхъван дзы жвбуштӏ рхӏватӏ. А так миллион нхъвыра гӏаталтӏ, амиллион нхъвыра ахьцаз аджвгьи йгьидырам. Ауи йащтапӏ, ужвы ауи ауыс нкъвырцитӏ. Аллахӏ йгӏарыдйархӏвтӏ. Хӏгвыгъитӏ Хъвыжвчкӏвын кыт абзазагӏвчва йаныртахъхалакӏгьи дзыхъгӏа рызгӏайуата йаъазларныс. Ли Зауыр, Ажьбакь Анжела, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзуала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа апхара градус 22-ла йхъалуаштӏ, квагӏа куштӏ. Ауахъгьи квагӏа куштӏ, ахӏауа апхара 14 градускӏла йхъалуаштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара 25 градускӏла йхъалуаштӏ, ацх 15 градускӏла, секундкӏ ауацӏала апша ласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 25 градускӏла йхъалуаштӏ, ауахъ 29 градускӏла, мачӏта квагӏа кӏапсуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Йагӏвсыз апщаша йысквш 90 йырхьапӏатӏ швапха гӏазхъвыхауаш ахӏба пшдза, амилица аветеран Айсан Кьащиф Ибрагьим йпа. Зынцӏра аурала анхара хъара йачвымгылыз, зцришта агӏахчара дащтата ачвгьахагӏвчва йырпшӏагылаз агӏвычӏвгӏвыс гвымчӏва йюбилей шырхьапӏаз хӏтелерадиокомпания анхагӏвчва гвып йдрыхӏазырыз агӏвыра швахьанаргӏвазуштӏ. Ари атшын Айсан Кьащиф йюбилей амшла йайхӏвахӏвырныс йгӏадгылыз ауагӏа швабыж йщардан. Сквш 25 раъара амилица йрылата йынхаз ахӏба пшдза дангӏадрийыз амшла йапхъахауата йайхӏвахӏвтӏ «Абаза» зхьзу ажвлара адкӏылара анхагӏвчва. Ари хӏнауайхӏвахӏвитӏ Згӏвадара багъьа уымазтӏ? Аллахӏ йхӏвара. Ужвыгьи нцӏра тӏакӏв уымазтӏ? Бзи. Организация Абаза ажвлара организация хӏнауайхӏвахӏвитӏ. Абаригьи уапшыпӏ асуратква. Ари Апсны йгӏаквчважвитӏ айгӏайра. Вот са сыхъала хвду рымапӏ. Щта. Совет Союз аофицер, МВД аветеран, анхара аветеран, айсра сабиква йрыланакӏуа Айсан Кищиев Ибрагьим йпа амилиция апны йынхара шджвыквицӏаз, ауаъа дцарныс даквзыргвышхаз йгьи йынхара мшква шакӏвшуз ари акӏвпӏ йшгӏайгвалашвахуа. Сынцӏра апны рыцӏа джьащахъвата, рыцӏа йбаргвыта сызшӏашваз, ауи азаман агӏан ауи аъвна йшаз обком партия письмо нарыщтын сгӏазшӏырттӏ. Сгӏазшӏыртын, хӏара бзита угӏадыритӏ, рхӏватӏ, ухарактер шаъула, ушан, ауагӏа ушрачважвауа, ушырпшуа, уакъыль шазцауа зымгӏва гӏадыритӏ, рхӏватӏ, амилиция уынхӏырхарныс хӏтахъыпӏ, рхӏватӏ. Урачважвата узаъачваквагьи хъагьи руазтын амилиция уца анхара, рхӏватӏ. Хӏара йрахӏхвхьатӏ, рхӏватӏ, амилиция. Саргьи сцан сащчва сырцӏгӏатӏ, сан сылцӏгӏатӏ, агьин. Уынха, рхӏватӏ, йангӏауа рхӏвазаргӏан, рхӏватӏ. Саргьи ауи апшта бзи йызбуз сгӏвычӏвгӏвысын. Асасчва рахӏа-рахӏа йщардахун. Къарча-Черкес Республика ауагӏахъа айззара адепутат Быджь Исмель Кищиев Ибрагьим йпа дйайхӏвахӏвуата сынчӏва айгӏайра мш йахъыцӏуа асквш 75 йадахӏвуа аквплацӏа йквнайыргатӏ. Ари йащтагӏайуата Кищиев Ибрагьим йпа йайхӏвахӏвырныс йызгӏайтӏ Къарча-Черкес Республика МВД аветеранква рсовет апредседатель Темрезов Юрий. Мы вас поздравляем от имени министра, от имени Совета ветеранов. Вот это министр. Ты смотри, министр. Да, министр, полковник полиции Александр Николаевич Мельниченко. Ты смотри, большое спасибо. Вот это от нас. О. Вот это знак «Почётный ветеран МВД республики». О. Кищиев йгвтшпы йапшым амедальква йдрыпшдзитӏ. Ауи амилиция дрылата дъазынхуз аспорт, асауца нкъвакъвраква рпны йызнымкӏва апхъагылара гӏатигатӏ. Атшпсщара пенсия майор хьыз йымата дцатӏ. Ауаса ауи уыста дгьчӏвамызтӏ. Кищиев амшӏы йгӏалхта йапшым анапӏыла чпараква дрыдынхалуан. Уахьчӏва йъагӏадзазгьи ауи йнапӏы багъьата, ари ауыс дазъазадзата ашвындыкъвара чкӏвынква йчпитӏ. Тшипщума, тшгьипщум. Абар игараж йхвгӏатӏ, ара гараж йхвгӏатӏ, специально ауи ахъазла йхвгӏан агараж. Ауи ашкатулкаква йчпитӏ, поделкаква йчпитӏ, йыжвбатӏ. Шкатулкагьи 1500 йнайырдзатӏ. Закӏ йчпитӏ, закӏ йдынайтӏ. Ара мебельный цех дцитӏта ауаъа мшӏква хвыцква гӏайахвитӏта дазхъвыцуата йгӏвитӏ, йпочеркгьи шубанда пшдзата, пымащ Аллахӏ, 90 лет надзауата йпочерк ауи апш йгьгӏауауашым ужвы. Кищиев Ибрагьим йпа пщгӏвы сабичва йымапӏ. Уахьчӏвала ауи йсабикви ауат йгӏархъшахъыцӏыз рсабикви рбзибарала дкӏвыршата йысквш 90 йырхьапитӏ. Зкъару йамачӏуата, ансимшы хӏцриштала ачвгьахара йапшӏыргылата йгӏабзазаз агӏвычӏвгӏвыс гвапа Айсан Кищиев ажваламкӏва швапха пшдза гӏазхъвыхауаш хӏахӏбачва рсатыр далапхьадзапӏ. Аджьбакь Анжела, Ли Заур, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Алашара жвлара адкӏылара йгӏанаршаз афонд «Абаза» бзирала ужвыгьи уыс хайыркӏ хъйатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта йащтагӏайуа хӏсюжет апны швапшы. Йынджьыгь-Чкӏвын кыт абзазагӏвчва уыста йгьчӏвум. Ауат дара ркъарула акыт йыззыбжата йаъаз ужвыгьи ухвара шӏыцкӏ гӏандыршатӏ. Щарда мцӏуата афонд «Абаза» апны йазыркӏкӏыз ахчала Джьгватан хӏабльа хӏва йызпхьауа анышвынтара айхагварала йгӏакӏвдыршатӏ. Ари йащтагӏайуата апсы йцӏыхъвахауа амгӏва дызланардасуа амапсымаква йгӏагӏвнарцӏауа йажвыз ауыхвара нырххын шӏыцта рахӏа йтыбгӏата йырчпатӏ. Фонд «Абаза» апроект хӏалалныс ахъазла общественный совет заседание хӏчпан йалакваз, йи апны йщаквхӏыргылтӏ нышвынтара Джьгвындахӏабльа ззыхӏхӏвауа поселок апны шӏыцта адгьыл щарда гӏахӏкӏыта ауи хъвхӏкӏылныс, ограждение хӏчпаныс. Ауагӏа йырзынахӏырдзатӏ ауи, хӏгвы йтара ауи гӏайрзынахӏырдзан квабышта йыргвапхатӏ, именно араъа йбзазакващта. Ахча даже йымбзазаквузгьи гӏаларцӏауа йалагатӏ. Алашара афонд «Абаза» апны первый проект апны 50 тысячла йхӏалалын. Йара апны са цӏачӏвагъвара рыцӏагьи стахъыпӏ йанхӏхвгӏуз асхъан, материалква анхӏхвгӏуз, зпны йхӏхвгӏуз «СтройОптторг» Шидов зырхӏвауа ачкӏвын йпны акӏвынта, ауи зымгӏва по закупочным ценам йшахӏитыз. Йара йызлайхвгӏазла йгӏахӏитхтӏ ауаса. Ауаъа апынгьи квабышта ахча хӏзгӏахънаршвалтӏ. И уагӏа йазыркӏкӏыз ограждениегьи хӏчпатӏ, хӏаналга амщтахьла ахча гӏанхатӏ. Йангӏанха асхъан йтаркӏва хазна хӏаталачӏвахын йгӏвбахауа проект аухӏшврыщт хӏхӏван хӏалачважватӏ. Акытгьи йырзынахӏырдзатӏ. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ ари ауыхвара рхъйара абзазагӏвчва йацӏагылата йшацхърагӏа. Ащъауа гӏалагата акӏвдза анхара ахъазла ахча гьдымрызуата акыт ачкӏвынчва зымгӏва дара ркъаруквала йадыргалтӏ. Ауат йырхъазымкӏва акыт ахӏвссаквагьи йрылшузла ауыс йацхърагӏатӏ. Заура 300 метракӏ йнадзауа айха гвараква гӏаршвыхтӏ, апшцӏа йахьпшытӏ. Аджьба Кьынжьыла, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лалу анатра алхӏыргитӏ, ауат шврабацырдыртӏ сара Али Зауыр, бзила, йащтагӏв апщашадза.